Buenos días, chicos, en el vídeo de hoy os voy a mostrar este pájaro, el colirrojo real. Voy a hablaros sobre sus cuidados. Ya sabéis que, bueno, los cuidados del colirrojo real también creo que parece ser como la mezcla de un petirrojo y un colirrojo, por así decirlo. Un poco asustado. Está asustado porque la acabo de coger. Agua fresca y la misma mixtura, esto es el nido, la misma mixtura que tienen para petirrojos y colirrojos tizones. Así que si os ha gustado el vídeo, denle like, suscríbanse y denle a la campanita también. Venga, un abrazo, chicos.